Kei te whakarite ngā mauhere o ngā whare herehere o te motu mō tā rātou whakataetae kapa haka. Koinei te tau tuarua kua tū tēnei whakataetae, ā, ka mahi tahi ngā mauhere me ngā āpiha o ngā whare herehere kia pai ai, kia kounga ai tā rātou tū kotahi ki te atamira. Hei tā rātou katoa he hua nui ka puta i tēnei kaupapa. Anei rā a Oirini Kaipara. Te hua o te haka. Hei whakawhenua i te tangata ki tōna tuakiri Māori. Being Māori, not just Māori, you could just, you could be any nationality and you, you learn something new every day about yourself when it comes to being in a, as a rōpū. Ko ngā wāhine ēnei o Arohata, tētahi o ngā rōpū i whakaihuwaka i tērā tau, te tau tuatahi i rewa ai te whakataetae. He kapa i kitea ai te tū tahi o ngā mauhere me ngā kaimahi o te whare herehere. Our wahine put in a great deal of time and effort, along with our staff, to in any performance that they do. They've taken quite their their own time to then practice and yeah, I'm immensely proud of how our wahine have performed today. Hei tā te Minita Ara Poutama e whakahīhī ana ia ki tēnei kaupapa, me te hiahia kia uru katoa mai ngā whare herehere 18 o te motu ki te whakataetae i tēnei tau. It's something that I'm really proud of that we're able to implement and instigate the kapa haka competition amongst our prisons. It's something I hope that grows and grows. Tuia, e ai ki te Minita, 16 ōrau te hekenga iho o ngā tatauranga mō ngā mauhere Māori i ngā tau e toru kua hori. Hei tāna, koinei tētahi o ngā kaupapa hou e kitea ana te heke haere o ngā raru i te mahi tahi me te whakaute o tētahi ki tētahi. Whānau been able to see the your success as a as a rōpū when when you know you get to the actual performance side of things I know will be a source of pride for them. Whakataetae mai, whakangahau mai. Hei tā te iwi nei he nui kē atu te hua ka puta i te whakataetae haka ki a rātou me ō rātou whānau. Even even if we don't win we're always gonna be winners yeah definitely cause that's what being Māori is all about you know it doesn't matter whether we lose or win um we represent ourselves so yeah. Hei te Hereturikōkā rā anō whakatau ai ko wai ngā whakaihuwaka o tēnei tau. Orini Kaipara, Te Karere.